Sam 65. Phatna la leh kipahthugenna. David la. Pathian aw, Zion ah phatna in hon ngak nilouh hi. Thuchiam na kiangah tangtungsakin, thumna zapa aw, na kiangah sa tengteng a hongpai ding hi. Thulimlouhnate'n a hon zoh chiangin ka tatleknate uh nang na silsiang hi. Mi na temple huang sung intual a om thei dinga na tel a, na kiang na naihsak in nuam a sa hi. Na inn hoihna in ka tai ding uh, na temple siangthou hoihna in. Pathian hon hondampa aw, diktatna mulkimhuai thilhihte in na hon dawng ding hi. Nang kawlmong a mi tengteng leh tuipi tunga gamlapi a omte lametna na hi. Thilhihtheihna a tai a kigak a, nangmah hatna a mualte hihkippa na hi hi. Tuipi thawm ging, a kihawt gingte leh michih chiak vengvung hihdaipa na hi. Kawlmong tawp a omte'n leng na theihsaknate a lau ua, zingsang leh nitak paikhiaknate nuamin a kikousak hi. Lei na veh a, tui in na khai a, nakpi petmah in na hihhoih hi. Pathian luitui in a dim a, lei huchibang a na bawl nungin amaute adingin buh na bawlsak hi. Leilehte tui tampi in na vak a, a saichian na khengsak hi. Vuahtui in na nemsak a, a thilpote na vualzawl zel hi. Na hoihna in kum na khusak a, na paina lampite'n kiningchinna a luanglet hi. Gamdai a gantatna munte ah a luanglet a, mualneute leng nopna toh a kigak suak uhi. Gantatna munte gan hon in a luah suak a, phaizangte leng buh in a khuh suak hi. Nuam in a kikou ua, la a sa uhi.